Sngi Khatduh ban Thep Kyrteng na bynta ke Elekshon Mdc shek KHADC menta Sngi lai tarik Rymphang hajar arpusan Arngut ki Kyrtong na seng Voice of the People Party kila leit ban Thep Kyrteng shwa returning officer ha ophis jong Deputy Commissioner ha Mawsawa Eastern West Khasi Hills District ki Kyrtong ke VPP ki bala Thep Kyrteng ha gani ke Sngi ki kynthup ye uba Powell Sohkhlet Na 24 Pariong Mawthadraishan Konstitwensi bat uba John Basaiawmoit Na 23 Mairang Nongkhlaw District Council Constituency. Hakani ke Sngi lawan ban synran lang ya baroh Arngut ki Kyrtong da kinong elam ke parti bat kinong kershan. Habakran syagilat pathai Khubor u Kyrtong ke Mairang Constituency ulapan pau ya kejing kermen ke baskem ba unjob da ke bakedau ya kejing kershan ba pura jong ki ba ke constituency bat kejing syania ya ke VPP. Ulapan pau ya kejing kwa jong u ban penlong ya ke sensyar khadar ke bakhoj da ke basdang ban penyateli ya baroh ki MDC ban syakri khamba ya ki ba. Ngam sudan guna guna kejing snow artatian ni kejing snow temang wala kadikasi ni ban kongru te ndai nomor ba ka thong ba kanong rin hi kalong ka baskham ni dan kejing angluat ban ya dan ban wanra ke sensyar khadar ba khoj din mak pakadang usang pelong ini begini senok hilang ringkat begini ginang dalam jaga jaga dari kiba kumba PE menta mah cepat ba baroh kila syania tadi ha Voice of the People Party ke ketika ka ba pelong ini ruk begini skuskan apa jaga jing alam ke jing ini ngim dan ganu ruk ke jing artatian ka bagi bat ini ka jingan ke jing katong hi kalong ka basya ka bangi jukran ka pos na kalian jaga parti ni ang nuat ban wanra sensyar khadar ba khoj ke basubah maka tahu ngapain kau ngakam kau ini benda kalau begini tadi shwa mangi ki para MDC berkhat para dia katangin selek sibon ki kam kau mengila keran cupat ba ini kata nak kentui ki pai ba nama duk kelip mak bangi ni partai haduk mentah nimpat jutok ki pai ba nimpat ju eno ki pai ba nimpat ju lendek ki pai ba mak ke jingke pap jangar oni ke por kolong ba pim semua artian ini ke ike ba menyi keran chapi ngin le kata bat lada pitun rong hak ki terpeng jungi ya kani ke jingket ni kolar bagi trish tom yang terlihat dan Pyndep di bagi kamram ke bagi pat bang di tenong di terpeng jemi. Kata te ke basingan ha. Kat segi jaka ki bangi lek baroh ki jaka ki kendong kan shot jaka Mairang Constituency baroh ki bangi larung. Ki pat bang ki ong hi bala bangi kenduk ning kenduk i piru ila pernah lupa. Ila pernah lupa bangin kersani pra nama ki i badai setang hagani ke Voice of the People Party ke badan jingkerman ya kalau wei jangka cak beri ke jemi jelah di baroh ko. Ingin dan guna-guna ke jing artatian ru bau pat ba una ke jing kersani ni sen menta. Yang nak fikir apa? Ini juga banyak kejejak. Banyak lah ada pernah lupa ban kersani.